Ramchandra Ghat eba sini block president sini Dadarupu abono kari tongo sinaro sini EM TTA disi hapangni EM sini Sar Sohel Debbarma 24 Ramchandra Ghat ni Bobagrani warrior dagi rahorjak prarthi sini Daranjit Debbarma tei ang khorasa ni bung nalia joto buskango tongnai sini leader rok aboni saipano joto ni kotorpuk je ojaga asukjak eba basajak sini kisisa kok samano khananani bagai haijak bazaro pai tongnai phal tongnai Takhuk Bukhuk Sung Norok jotonani khulumung yafari kisisa kok samano ang saimono jeng bason khanamang omsing jora sopaikya tabukte bason ni jora liya tabukle samung ni jora sopaikya o hatiwa angwagino alka party ni regional party ni nongai ang niji so jaga agibo program rok manjagai thangka haipano taklai je phaimani rupan togi phaimani abo hungke bubagrani je mari thansani mari ni sinimungai ang phaimani jeng jora sokpaikya Tripura rajyo Tiprasa Rokno mothangmani hingke kaisano borok tongsu khoroksano leader tongsu a leader hingke sini bubagra Maharaj Pradip Gishu bini dagi mungbai bini ringmani bai Tripura rajyo ang khakao tabuk 90% 90% Tiprasa no tabuk thansang kha nei tabuk mo jora Takhukte Bukhuk Sung sini Tiprasani je ksajak naisingjak je musungjak manthai soktaino tiklai tubonani jeng saimano थानाय कयेकदिन सिगां बुबाग्रा दिल्लीआव थाङै याक बुकसा केफिल फाइमानि अनेक बरक बांसुगो बुबाग्रा तामनि याक बुकसा केफिल फाइगना दिल्लीनि हिनै तिप्रालेन तुबुना थांमनि तामनि बागै याक बुकसा केफिल फाइ आबनि एकतानो कारण हुकै बुबाग्रानो kwbangma अफार खालायजाका ननते नि तिप्रासा रकनो डेभलप खायनानै बागै एक्सट्रा पैकेज रिनाय चाकरी taisa kwbang rinai kwbangma scheme rinai obahaira kwbangma dal bidal offer khlaijaka haipano bubagra government of India no kaisa no kok sabu Tiprasa rongo extra puisa rina nangya extra scheme rina nangya ek matro ekta no ridi abo hongkai separate state greater Tripura land আর গ্রেটার ত্রিপুরা না তাবুক বরক ভারত সরকার গসি নাইমাই জাঙ্গিনো বুবাগ্রা হাইনো হাই Tiprasa rong ikhano sabaya angmani bagai yak buksa kibili phayo tabung no jora Takhukte Bukhuk Sung ei je Dilli ni borok Dilli ni party BJP party Tripura mothano chikon party hini nasigo chini chikon party thik no haipano chini bukhase kotor abo tabung no phuluk renani jora এই 2023 tamni bagai last one fight ba one last fight tamni bagai bubagra himka hamale 2023 ni pore next election sungje phayan ar election phainani sigangno sini census report nokori phainai आज अरावत त्रिपुरा राज्यनि kwbangma constituency ST reserve constituency khajak tongmani aborok hoitoba ST reserve constituency ni phataro ongui thangmano karon bharatborsho bisheske Tripura rajyo phatani borok tabukbo kwbangma khabui tongo norok ok ami amsani borok tongnai rok tebo saimangnai tar katatei busese phatani borok lai phai Tripura rajyo obo haikai salbrum no daily no phatani borok phai tongo hungke nini 30% Tiprasa tongai rok borok thangnai amoni bagino जों एकमात्र एकता नांगौ
abo hingkai separate state je separate state mangkai sini joto problem ni joto সমস্যা ni সমাধান নাই a separate state ni আন্দোলন ni paithak ni jora turuk phai tango bobagra jefru Delhi o thangai final certificate tui phayano separate state ni gusna khalai tui phayano afru no chini beba problem ni jengjar ni jeng mothak jagan hanai ang khakau tabo bo chini amchayo kwbangma no CPIM Congress BJP hini khlailai tongko borong ni thani ani kaisano kasarmo norok jodi srengna rengya hangkai no khawa bi tongnai tok rongon asikdi boga rongon asikdi borok bo ada sana thangpro pano borok baksa kai thanglayo amuni bagino tabukne jora phaika sung Tiprasa rok je oroi poroi ing tongmani sungbo ei toksa tokti rok haikino o boga rok haikino haidi srapsa thamsake bobagrani o chobani khorango logirui buskangni 2023 ni je chongbari 16 tariko sini bobagrabai chong rohorjak sini borong nang daronji no buddioi bobagra no kuplai khlayana baksa borok Lamsokgo Ronjit Debbarma ni nogle sodorose bono tamni bage oja kendriya dikha nei angno ni thali tini kaisano poriskar khaklanga muso amni ti abo hunke bobagra je Lamsokgmani bo kono dino bhul Lamsokgui manja bo sob somoy correct Lamsokgo bo sob somoy kaham Lamsokgo bo sob somoy hamkrai Lamsokgo ei je Takhuk Ronjit Debbarma norongni buskanga asubjak bo noni ngara bud basaran phaimeya bo bobagrani khorokso warrior ni phaimase Tiprama thawa leader neta krai Tiprama thawa sudu warrior sinise tango a warrior tabu je সংগ্রাম choli tango o Bidhan Sabha election ni সংগ্রাম norok ni khoroksa kaisa bud abo norok ni kaisa tir ni norok Lamsokgui kaisa guli hini Lamsokgui je guli bai je tir bai sini je phai tongnai 17 rongo sungma kasunai bahai kasunai 16 tariko angro somar khawo Tiprama thani mar khawo bud dioi sini borong rang danonji Debbarma no pass khai rohdi hingai no sini 2023 eba Tipralen ni je সংগ্রাম a সংগ্রাম khaplai nai ei tam sanai Takhuk tei Bukhuk Sung kwbangma borok khakawai mano bono bud ri rohorkai sung bono mada manno hunei norok abahai sonda taklai di bobagra dagi rohmani abo norok salbrum no manai osuksa kok sawino jotono ani khani hamjakma khulumung tei chiba yaparai ani kok orona mothaka Tiprama tha long leg greater Tipraland dakte manton